Governu Japaun no CARE Internasionál kontinua haforsa produsaun agríkola no hakbiit feto nia ekonomia iha Atsabe. Governu Japaun no CARE Internasionál kolabora ho Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska no Pekuária hodi implementa programa hakbiit feto sira iha área rurál, liuliu feto sira-nia partisipasaun iha atividade agríkola hodi hasa'e produsaun no hadi'a nesesidade moris família nian. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste no jestora CARE Internasionál Yoko Ito asina akordu ba estasaun projetu haforsa produsaun agríkola ekonomia feto nian husi postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera. Japaun kuer ona fó apoiu ba setór agríkola iha Timor-Leste, tanba ami fiar katak setór ida-ne'e mak fundasaun ba kresimentu ekonómiku iha nasaun ida-ne'e. Hodi troka importasaun ho produsaun doméstika. CARE Internasionál Japaun ne'ebé lidera husi Señora Yoko Ito sai ona ezemplár hodi mobiliza suku haat iha Ermera, iha kolaborasaun ho munisípiu Ermera, hodi prodús modo barak liután, fó meius ba rendimentu ba feto sira, nune'e mós hadi'a asesu ba ai-han nutritivu ba labarik sira. Ami mós orgullu katak CARE Internasionál Japaun ajuda ona esportasaun kafé Atsabe nian ba Japaun. Objetivu husi projetu ne'e mak bem-estar uma-kain vulneravel sira iha área rurál sira iha Atsabe hadi'a ona. Ita iha pilár tolu husi atividade sira. So, hanesan diversifikasaun meius subsisténsia nian, promove igualdade jéneru, no mós empoderamentu ekonomia feto nian. Ikusliu hadi'a nutrisaun. Sekretáriu Estadu Igualdade Alvina Sousa de Carvalho no Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera José Martinho dos Santos Soares apresia Governu Japaun liuhusi CARE Internasionál ne'ebé fó apoiu hodi promove atividade hakbiit feto nia ekonomia iha munisípiu Ermera. Igualdade nafatin hato'o apresiasaun ba señór Embaixadór Kimura Tetsuya-san, ne'ebé maka sempre koko atu bele promove atividades sira la'ós iha Ermera de'it maibé iha munisípiu sira seluk-seluk. Atividades hotu ne'ebé maka liga ho hakbiit feto nia ekonomia, por ezemplu, hanesan promosaun no mós treinamentu ba feto maluk sira ne'ebé maka prodús ai-funan. Señór Embaixadór, atu hatete de'it Ermera agora sai hanesan sentru distribuidór ba local fresh flower. Ho apoiu husi embaixada, husi CARE Internasionál, CARE Internasionál Japan, Japaun, bele ajuda ita-nia komunidade sira iha nivel baze, liuliu ba inan sira. Maibé sira tenke buka mós rendimentu seluk, la'ós atu troka sira-nia kaben, sira-nia servisu ka ou rendimentu ne'ebé sira hetan, maibé atu apoia, atu kompleta uma-kain nia rendimentu. Governu Japaun liuhusi CARE Internasionál kontinua implementa projetu foun hakbiit haforsa produsaun agríkola ba feto iha aldeia haat hanesan aldeia Ilat, Ilat Kora, Airai no Aibé, iha postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera. João Carlos, GMN.